Man kuya it app hit AirAsia, download mo la, tas pag-create hin account. So, yun, click naton. So, kung makikita mo ini na app ko, may-ada na nakabutang na Hi Aldwin. Didi left side. Pinakaigbaw. Kay nag-create na ako ng account. So, yun. Tapos, kung magpapabook ka na, click mo la ini na flights. Makikita mo ito na may eroplano. So, click mo la iton flights. Tapos, magawas na ito niya. Una, tikangi didi ha igbaw. Di ba may nakikita ka na round trip? So, click mo la iton. Round trip, himoa na one way. One way la anay, tikadi la anay it aton problemahon. Kay waray pa man naton schedule kung san-o ka makakauli or kung san-o matatapos it operation or san-o ka makakagawas sa hospital. So, one way, tikadi la anay from Tacloban, yun. Ako, may-ada na nakabutang kay nag-click na ako iton kanina in Tacloban. Kita ko na kasi. So, from Tacloban to, pinduta la iton. Kung waray nimo pa iton, pwede mo man i-search Manila, yan, no, going to. Kung makikita mo dida ha igbaw, ita-type mo la iton kung tikain ka. Ako, may-ada na nakabutang kasi recent searches. May-ada na Manila. So, yun, Manila. From Tacloban to Manila. Tapos, depart date. Siyempre, depart date kung san-o kamo malupad, tikadi. So, click mo la gihap iton. Man kuya, makikita nimo it presyo. Presyo ada la hit ubos hit date. Halimbawa, June 23. Makikita mo June 23, ini nga June 23, may nakabutang 9.8K. So, amo ito, 9,800 it presyo. Kada usa. June 24, 8,400. June 25, 8,000. So, it akon isisiring, di ba? Yun, it pinakabarato, aadi kita didi hit July, maumpisa July 8. Ini na July 8, para akon okay na ini. Kay July 9, may-ada diri ak makakasundo July 9. July 8, yun, okay ak ini, July 8. 3,900 it presyo hit ticket per head. May-ada pa iton barato, pero harayo na. Makuri na iton. Adi, oh. Adi kita hit July 24. July 24 yan, no? 2,500. O July 29, 1,800 la. Or August, 1,400. Pero didi na kita hit July. July 8, o 3,900. Pwede na ito, July 8. Kay 6, 7, di ak iton makaka, ano. So, maupay July 8. Kung baga okay na iton, confirm mo la. So, yan, depart date, may-ada na. Nakikita mo ito, one guest, economy. Okay, pinduta iton, kay duduha kamo na malakat, mag-upod. So, click mo la it plus sign, hito na adult. Click mo la it plus sign, yan, two. Siyempre, duha kamo na matikadi. Tapos, tick la kita iton na economy. May-ada business premium, first class, premium economy. Again, stick la kita it economy, kay amo it burobarato. Kaso, hit na burobarato, may-ada twist. Niyan na la. Ito na promo code, leave it blank la, kay waray man naton mga, ano, pang-promo. AirAsia flights only, ayaw na iton i-tick kay para gumawas gihap it iba na eroplano kon ano it burobarato. Yan, makikita nimo pag i-click naton it search at kumadto na kita at next page. So, yan, wait. Yan, pagka-click ko han, ano, select, ani na kita dinhi. Ini dinhi na page. Yan, makikita nimo, 1325, tas ngadi 1450. Tacloban, it iyo paglupad, ala 1:25 it kulop, maabot ka ma-Manila alas 2:50 hit kulop. So, siyempre, maaram ka na hit iton military time. Tapos may makikita ka ito na gutiay na nakabutang na 7 kilos or 7 kg per guest. So, per guest, may dala niyo 7 kilos na hand carry. Waray niyo for check-in. Hand carry la, okay na iton. Mag-ano la kamo, light packers na, ano, mabiyahe. Pwede gud kamo magbutang hin, ano, additional bagahe. Basta may-ada iton didto options, pwede gud kamo magbutang. Pero mas mamahal it babayaran, syempre. Tanan na additional, may-ada babayaran. So, ito, kuya, okay na iton na price, 9,000, duha na kamo hiton, 9,000, duha na kamo na bayad. Okay? Pero, kun gusto pa niyo mamiling hin burobarato, ito niya, AirAsia iton. Makakita mo, may-ada pula na nakabutang AirAsia. Pero scroll down. Panginano kun may-ada burobarato. Yun. May-ada burobarato, 7,420 la, duha na gihap kamo. It iyo lupad, 17:30, Tacloban. So, alas 5:30 hit kulop, maulpot kamo hit Manila, alas 7. Alas 7:05. Pwede na gihap iton. Pwede ko na gihap kamo iton makuha. Okay la iton. Pero it mag-iiba la it iyo sasakyan. Yan o, nakikita mo, kuya, depart Cebu Pacific. So, diri na AirAsia it iyo sasakyan, kundi Cebu Pacific. Okay la iton, at least burobarato, 7,420 la. Pwede ka pa kayo, pwede la gihap ka, pwede ka la gihap mag-check hin iba na kun may-ada burobarato. O, adi it ano, PAL, Philippine Airlines, 7,800. So, ay na iton. At least, ta adi, maupay gad it PAL, pero since it burobarato, ini ana 7,420, Cebu Pac, okay man gihap iton, mahingadi la kamo. So, select mo iton, kuya, select naton it 7,420, alas 5:30 it iyo flight, Cebu Pacific. So, click naton iton. Tapos, it next page, syempre, ini, kun makikita ka, makikita mo, may-ada na mga nakabutang na mga ngaran. Kay, amo ini an akon mga gin-book na previously. Baga han mga una, amo ito na mga na-book na. So, may-ada ko ng mga information. So, pag-click na la it akon. Pero ikaw, syempre, bago pa la na magbu-book, it magawas hin, bagan sugad hin iba, bubutang mo la it given name, family name, nationality. Ayaw na ayaw, kuya, pagsayop hit information para diri magkaada hin problema kun malupad na. I mean, maadto na kamo airport para diri magkaada hin problema. Basta ayaw pagsinayop hit mga information, binat ngaran, mga spelling, date of birth. So, travel documents, maaram ka niton, IDs, ano, government ID, gano, tas ibutang na la it number, sugad-sugad la iton, okay? Tapos, ini man, add baggage. Kun light travel, I mean, kun waray na niyo damo nga dara, ay na iton pag-add baggage. 7 kilos, okay na iton, per head man kami iton, 7 kilos, ay, mas 7 kilos kay John. Tapos, kun okay na, click mo la it ano, ay, di ak makaka-proceed pala kay waray, bubutang pa number. But anyway, basta pag mag-proceed ka hiton, pag-click mo hini na continue, may magawas ngadto na aton kanit page na may-ada didto na mga naka-check na, halimbawa, insurance, bag, pagkaon, kung gusto mo hin mga additional. Pwede iton, ay na iton na mag-additional. Pati insurance, kuya, tanggal la it naka-check ha insurance kay additional la iton na expense. Though, oo, yes, kailangan naton hin insurance, pero this time, ayaw la na iton kay it na insurance for magkaada hin rimalaso, it flight niyo. So, amo iton it insurance na nakabutang ngadto. Mga siguro, most probably, ada 200 ada iton. Tanggalan na la iton, di na naton kailangan. Tapos, siyempre, may tax pa ini. Mga, maabot na din in 8,000 something it babayaran. Duha na kami iton 8,000 something. So, yun. Again, ayaw na iton mga additional labi pagkaon, didi na la kaon or bago or ugsa it iyo flight, kaon na la kamo. So, yun, download la ini na app, tapos navigate, navigate mo la, mababaro ka na la. Sige, sige.